say you go marry this kind man, na you come make me leave my own wey even top pass this one. Na so you wicked. Guy, take my mind now. Let me walk out. I wan show una wetin friends dey do friends. Know the kind of friends wey you get. Sometimes things wey dey go well for you, wey for dey happy, your friends go dey see am, dem no go dey happy with you. So therefore, if you bring the matter come meet dem, dem go discourage you. Abeg, make una just watch this video, make una dey share am, dey press the like button, because this video go teach many of us lessons of life. So, dem go meet this friends now, this friend. Just see how this friend want to insult am. Catch you. How you want to advise him? Eh, no, e dey sweet me o. Wait o, na your guy be that? Yes o, my boyfriend. You just say carry jeep. Check yourself. See wetin dey do am. If una begin dey born now, say okay, the love come pass like this, come say make you marry. Jealousy is the root of all evil. Na dwarf you wan born. Na my guy na, I like am. He love me and I love am. Which na love? At your age, na love you dey talk about. Babe, at least if I were you, I'll just break up with him with immediate effect and look for person wey dey the same standard. At least. You see am? This boy now, Libomo no be short person like that o. Average height. Still yet. See am? Now she don dey get second thought. Just dey watch o. Make una just dey share this video. Oh, it's okay now. See am? After some days, you wan take the friend advice now. Which change? Abeg, I don tire. I no fit live all those kind life again. Send do your settle whatever. Make I come back for this angolo. See am? You wan go beg, you never do anything wrong. Babe, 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 it's okay. Run o, see, run o. I will amend my ways. Which ways? Abeg, I no fit. Any ways wey you wan like amend, I no wan know the ways. All I know wey I wan just talk be say it is over. Why, why? It is over. We no match now. You no dey see your height? You are too short for me now. You look me now. Wait, Rimenia. See me, see me now. I tall. You, you short. If you dey party, if you wan present your boyfriend, you dey shame to present your boyfriend. Which kind yeye average? You look you now. See me at all. I need guy wey be say me and am go dey the same equal. This relationship don last for months. What you say? I beg it over road. Which kind yeye Friends can make you do the undo. You see, you see life. Now I don break up with this guy now. This guy wey dey live well, get house, e get motor. Because she no see the one wey get house, get motor. You no dey watch. Mo see who she wan marry. Watch this video till the end o, now you understand this video. Till the end, you understand this video. See am. Now she don come greet her for her own friend house now, because when her friend do marriage, she no dey town. And she come come now, wan come visit her friend. See wetin dey happen o, you dey see. Here go shock una. See house gold. Person drink for this one, no go drink. Here go shock una. See mansion. She don dey admire the house like, ah, wow, wow. She have good intention. No, she wan come celebrate happy with her friend. Hey, Linda, baby. Omo. Share this video. Congrats, thank you. See house. Ah, ah, you wan start? See house. And she don even get belle o. Look the gate. The gate man. She follow happy. You get nice house, you get everything. What would you drink? I no wan drink anything. Who see this one still dey hungry? Na be say na hunger go kill am for life. Hey. Just dey watch o. Make una just dey share this video. Wow. Do. You don chop full belle. You don full. Oh God, you don start. Ah. So how far? This irony of life. So you come see me today. I say make I come still greet una since you marry. No be all advice we dey take from friends, especially when e come to relationship. I come still greet you, man, no. Okay, make I quick make food na make you eat. Hey, na wow, Abeg, make una just watch this video, make una dey share am, dey press the like button. Hey, no eat o. Okay, thank you. Ah, person need to know this your husband. Ah, ah. See Now she don dey insist say, make that your husband wan see am, make I thank am, make I thank am, make I tell am say you do well for my friend body. When he see am say, ah, this dwarf, abi na your pikin, na your son? The boy come even kiss am, ah God. Honey, my And the person wey say make leave, make her friend leave, talk pass sometimes. I dey ask you say where your husband? You dey show me your first son. I don't like all this kind of story now. That's what I'm telling you now. This is my husband. We are married. Na him give me belle. This is my husband. Honey, meet my friend Linda. Linda, meet my darling husband. You know about my marriage, right? Na the man be this. Na your wife. See life. Na you give am belle. Be careful of friend. Baby, how you dey? I know you say na lie, no fit possible. Because wetin her friends tell am, her friend tell am she no believe say her friend fit too so low like this. Go for this boy. Yes. Na your husband. Yes. Na your wife. She's my wife. Now you come make me leave the love of my life. Now, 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 so your eye don clear now. Do well. He dey travel. This 2024, make una no gree for anybody. You know say you go marry this kind man, now you come make me leave my own wey even top pass this one. Na so you wicked. That's ah, human being na wicked. So you marry this 2 inches man, you come say make me leave my own wey even be 5 feet. She remember now. My sister, no sorry for this one. The only sorry wey you go sorry for me right now, na make you still leave your husband the way I leave my boyfriend. Na so you go take just stay around. E no fit possible na person wey don get belle. If you no leave your husband, na problem. Or else you come find my uncle give me. So you are married. So make una share this video abeg. Before I close my eyes, let her work out. Yes, yes. Oh, before I speak my mind now, let her work out. Life. Leave that bed, come here. Honey, please, I'll join you. Una share this video. Let's go beg. Make I come and yes. I no dey go anywhere. Una comment wetin una Honey, please, I'll be with you soon. Una drive am comot for your house. Take your phone. So you dey pursue me for your house? Go! I no dey go anywhere. What do you mean? Go where? Honey, please, I'll be with you soon, eh? No gree. Ah, wait, come, come, come. Why you just scatter your own? Why you tell me say make I leave my own boyfriend? Security! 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 Please come and push me out. Push me out. Ah! Because you dey for mansion. I don't understand. Security! Please go out, go out. Fuck up big time. Please, please, go, go, go before my husband change his mind. Abeg. So you pursue me. Abeg, abeg, no cross my Honey! Honey! God, human being. Comment wetin una learn for this video. Hey! Na so this life be?